Di rumah pakai kasur, pakai spring bed, pakai kipas angin, pakai AC. Ndak mau matanya tidur lah di pocik lo kaki dia anak dia bininya. Jadi sewenang le bang. Lolok lah. Kadang mintunya datang mula. Aja banyak fikir lah lolok sila. Ndak cuma matanya tidur. Kenapa? Banyak yang dipikirkan. Ndak tenang pikirannya. Datang ke masjid langsung tidur. Kenapa? Di masjid adalah tempat tatma'innal qulub. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang kami hormati para buya-buya kami, para ustaz, para imam, para khatib, para bilal, seluruh komponen pengurus masjid dan musola yang terhormat, pemerintah setempat yang hadir bersama kita, yang kami muliakan para nenek mama, tompek batanyo, tompek babarito, seluruh komponen pengurus, pembina, penasehat, ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Nabi Muhammad itu adalah imam para nabi, imam para rasul. Dan beliau adalah suri tauladan buat kita bersama. Ketauladanan beliau sampai hari ini belum seberapa yang bisa kita ikuti dan belum seberapa yang bisa kita tauladani. Bapak Ibu rekan pemuda remaja, malam iko malam istimewa. Pas malam iko pergantian tahun dalam dunia Islam. Dari 1442 malam iko mulai malam pertama 1443 Hijriah. Kalau begitu kita ambil dalil ceramah awak malam kini, ayat yang dibacakan oleh Pak Imam awak tadi pada rakaat pertama. Itu kalau tidak salah itu surah Al-Hasyr ayat yang ke-8 boleh. Kita coba satu ayat itu saja. Mudah-mudahan nanti sampai jam 12 baru selesai. Ibu-ibu kalau mendonganya sampai jam 2 boleh lah sanggup bu. Ulang balik. Ibu lah sanggup mendongah sampai jam 2 balik. Tak dong ada dia betul-betul muncul. Apa-apa sanggup mendengarkannya? Jadi awak santai malam kau awak santai. Awak ndak ceramah berapi-api, pidato berapi-api, ndak santai. Tapi awak renungkan nanti. Bunyi ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun.
ta'malun. Dalam satu ayat itu ada dua kata-kata ittaqullah. Takutlah kamu akan Allah. Kalau dia sampaikan kepada Pak Ketua awak tadi, takut dari segala-galanya adalah bagaimana kita takut kepada Allah. Maka di dalam Al-Quran firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, hampir 300 ayat. Yang disuruh takut kepada Allah itu siapa Ustaz? Yang beriman. Ya ayyuhallazina amanu taqul, ya ayyuhallazina amanu taqullah. Asalnya ya ayyuhallazina amanu ittaqullah. Jadi orang kafir, orang fasik, orang munafik atau ndak diimbau takut dah. Yang takut itu orang beriman. Kalau dibaca bapak dan ibu dalam Al-Quran universal. Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Itu universal. Orang tauhid membagi iman itu terbagi ampe. Satu imanul awam. Imannya orang sekadarnya saja. Orang awam kecil orang awak. Orang bongak-bongak tanggung. Ya percaya Allah Ta'ala tu ada, percaya semayang wajib, percaya neraka tu ada, percaya azab kubur. Pinya ndak mau semayang dah. Ayang macam ikut, kau kan bongak-bongak tanggung musawak dah kan. Kau tuan bongak je, cuba-cuba. Dulu ada satu tempat dulu yang menghancurkan gereja itu, yang tak semayang tu lah. Jangan cuba-cuba pula. Tu kawan-kawan awak, mohon maaf, awak duduk-duduk kadai itu, jangan tanya tak beriman. Dia lau jawab dari situ, bukan beriman. Cuman amal ibadatnya kurang saja. Yang kedua, orang beriman itu dikatakan dalam ilmu tauhid imanul yakin. Yakin surga ada, yakin kiamat tiba, yakin pahala kan awak terima, tapi nyalai semayang indak, kamu sajinya indak. Itu imanul yakin. Yakin. Yang ketiga imanul muraqqabah. Arti imanul muraqqabah yazidu wa yanqus. Kadang-kala iman bertambah, kadang-kadang iman menurun. Contoh kadang-kadang rajin tahajud, iman bertambah. Kadang-kadang ikut gotong royong musaji, iman bertambah. Kadang-kadang menggunjing orang, menghasut orang, iman berkurang. Atau di kampung kami banyak macam itu. Amor Rasul di siko parah dari itu Amor Rasul. Yang keempat imanul musyahadah, iman yang penuh kesaksian tinggi kepada Allah. Siapa? Wali-wali Allah, orang soleh-soleh Allah, malaikatnya Allah, anbiya, nabi-nabinya Allah, para syuhadanya Allah. Awak sampai tingkat 3-nya. Kadang rajin, kadang pamali, kadang rajin, kadang pamali. Pengajian awak bukan itu fokusnya. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wal tanzur, asal kata nazara yanzuru unzur. Tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksilah dirimu, ma qaddamat lighadin. Mana baru barang yang kalian perbuat selama ini untuk yang akan datang. Kau yang disebut dengan bak kata guru-guru awak, buya-buya awak, tahun baru Islam buka lembaran lama dan buka lo lembaran baru. Periso yang lama dan buat yang baru. Kini wak periso yang lama-lama itu. Ada ndak amal awak tahun dulu tu cukup atau tidak, separampe atau kurang atau penuh melimpah atau kosong melempung? Bu. Kok agak-agak lain lah mak kok sojuk-sojuknya ya. Santai aja mak, santai aja. Tapi kalau ada kawan-kawan yang nak loloknya mereka tak kantuknya lapin sila lalok dah ada. Cari lalok tu payah tu, payah cari lalok tu. Orang makan ubek ke basunti ke orang dak amu mato lalok tu. Kini amu mato lalok lapin sila. Nah, kini Bapak Ibu, wak buka lembaran tahun yang lalu. Kau kajian awak kau tahun yang lalu mana Ustaz? 1442 Hijriah. Wak tengok kau mohon maaf ayah hamak pemuda remaja sadonya wak pareso. Contoh, begitu ditengok tulisan paling di atas itu solat. Solat.
Dulu tengok solat, tiap bulan itu ada yang tak ikut. Tiap minggu ada yang tak ikut. Ba kau tak ikut gua, kau tak penuh dah, kau hilang pula, kau penuh kau hilang lah balik, kau penuh lah, kau hilang lah balik. Siapa pun awak, oh awak tukang jahit ni, mohon maaf profesi disebutkan ni bapak ibu. Awak tukang jahit, tengok. Menjahit bara kodi biasa gua, selesai gua, bara lusin gua selesai gua. Aku masajid bah gua sekali seminggu painya. Bulan petang sekali je nya. 2 bulan yang lalu 2 kalinya kau. Oh, ambo bengkel Honda ko, bengkel auto ko, bengkel ala ko segala macam tengok pula solat. Semayang lai ada, tapi kau masjid nak pernah doa. Kau minggu yang lalu 2 kalinya, Jumaat sekali, hari Senin sekali. Kau tengok pula. Oh, ambo ke sawah, ke parak kerja ambo, tengok solat. Sekali je 2 dalam seharinya. Kau cik maghrib je datangnya. Isya ndak ada, subuh ndak ada, zuhur ndak ada, asar ndak ada. Oh, ambo guru ambo ngajar di sekolah. Tengok solat. Tengok zuhur ndak ada sedang maja, asar ndak ada la talalok, maghrib alai datang sekali, isya antara duduk dekat kedai, anan subuh ndak jaga. Tu pareso ba, pareso namanya itu, wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadin. Tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksilah dirimu. Oh, ambo kiranya manggalih dagang, terserahlah mau nang le nasi, mau nang le kopi, tak manggil apa, tak menjahit sepatu, terserahlah. Tengok solat. Semayang le tadi tapi terlambat jam 2.30. Kau hari kau jam 3. Solat zuhurnya, solat asar lah jam 5. Maghrib tekan tu lah, talalok. Isya ndak ada, subuh ndak ada. Tu namanya periksa. Kalau ndak ada dia periksa bapak dan ibu, itulah makanya kadang-kadang orang menganggap dirinya nan nancak, inyo nan soleh, inyo nan taat. Padahal kau ndak ada nilai. Bu. Ibu kalau dia dapat laki na rajin semayang senang hati tu ndak? Dapat menantu na rajin semayang senang hati tu ndak? Kalau dapat menantu nan lolo aja karajon amu semayang sakit hati tu ndak? Cara yang aja dia anak bu. Periksa pak, periksa. Oh, itu baru solat. Itu baru solat. Oh, ambo anak-anak remaja. Judulnya solat. Patangkol semayang asar ndak ada, pai memula kaki. Maghrib ndak ada, terlambat mandi. Isya talalok. Subuh ndak ada. Cik sekali zuhur rajanya. Sekali sehari cik semayangnya. Baru caranya tu. Periksa. Itu nak sebut wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadin. Tengoklah dirimu, periksalah dirimu, introspeksilah dirimu. Tu solat baru apa? Yang kedua, buat buka loleh. Yang kedua, baca Al-Quran. Tahun dulu baca Al-Quran lai sekali. 5 ayat. 5 ayat. Dalam Ramadan sekali lah yang tu dah ikut-ikut lai. Ambo alai ikut, ambo le 2 juz setengah, ndak ikut lai. Ambo hafal Yasin tarwiyah aja. Anak doa ayat lain nak do pokok Yasin aja tarwiyahnya. Tu periksalah. Nawiru buyutakum biqiraatil Quran. Sinarilah rumahmu dengan suara Al-Quran. Itu tadi mohon maaf anak awak tu luar biasa. Coba tu luar biasa. Mohon maaf adinda anandaku. Tajwidnya saya dengar tadi bagus, fasahannya bagus, lawam lagu dan iramanya untuk masa kini mantap. Cuman diperiksa ananda, diperiksa seminggu kau barangkali diulang kaji. Iya, sebabnya masa remaja, Pak, masa remaja tu masa perubahan. Makanya ada tadi beberapa lagu, mohon maaf, beberapa lagu di bawahnya ada anak tu agak sumbang suaranya. Bukannya tidak pandai, pandai bagus, tapi mungkin agak jarang diulang ya nanda ya. Tu contoh tu. Tu dievaluasi. Kalau tidak dievaluasi diri awak berarti tahun baru tidak ada perubahan. Tahun dulu tidak baca Quran, tahun dulu tidak solat, tahun dulu tidak pergi kau, tahun kini macam itu je. Pokok ceramah orang datang, ceramah awak datang, ceramah datang, tapi perubahan tidak ada. Lai jelas tu tak? Lai jelas tu. Tuh, baca Al-Quran. Coba mulai hari ini Bapak dan Ibu, saya akan menjadikan Al-Quran kebutuhan dan kewajiban dalam hidup. Pokoknya tiap malam kena membaca Al-Quran paling kurang one day one juz.
Itulah istilah orang kini. Apa? One day. Mak le faham mak one day one juz tu mak. Apa sawaknya tu mak? Oh mantap. Sehari semalam sajuz. Baca caranya Ustaz. Ada caranya. Maghrib dibaca 30 ayat. Isya 30 ayat. Subuh 30 ayat. Zuhur dia waktunya agak angin 20 ayat. Asar 30 ayat. Jumlahnya sudah 140 ayat. Sudah satu juz. Kalau ingin nama ayat tanang musibah. Aku tadi kan dah sampai dia pakai tu awak ada surat dari edaran dari pemerintah awak besok doa tolak bala. Sekolah tolak bala tiap subuh aja kan. Nah, itu katanya, coba baca Yasin. Besok baca Yasin, kapan perlu bukan hanya kampung awak, sekecamatan awak, kapan perlu seprovinsi awak, kapan perlu Nusantara, Sabang sampai Merauke. Seluruh rakyat Indonesia yang beragama Islam membaca surah Yasin. Niatnya supaya bala jauh dari negeri kita. Bukankah surah Yasin sama dengan air Zam-Zam? Tergantung kepada apa yang kita niatkan. Kita baca Yasin supaya diampuni dosa orang meninggal. Kita baca Yasin supaya orang damam iko cepet sehat, supaya orang ko manggalihnya lancar-lancar galihnya. Tergantung yang diniatkan. Ayat Allah. Dalilnya qat'i bukan zanni. Qat'i. Kalau dalil qat'i itu dalil Al-Quran yang tidak mutasyabihat. Kalau zanni itu hasil pikiran orang. Cubalah baca Yasin besok sama-sama. Awak di Talawi besok yang suraunya 6, musajidnya cie, sama-sama awak baca Al-Quran, niat awak tolak bala. Cubalah. Tunggang langgang mulia lari Covid itu, tunggang langgang. Contoh tu kan ada sobit Covid-nya kini zamannya Covid. Kalau dulu mak ayah saya masih ingat itu. Orang dulu doa tolak bala itu ditambah dengan tahlilan. Tahlil keliling kampung dulu. Sekolah ada dulu Pak Ketua. Dulu tu ada kan? Ada. Ya betul. Dulu ada di dalam musajid saja. Ada ke jalan keliling kampung zaman-zaman dulu. Itu doa tolak bala. Itu tahlilan tolak bala. Karena tahlilan itu adalah zikir. Zikir itu adalah doa. Doa itu adalah ibadah. Itu Pak. Cobalah. Ambo kan ambo baca Al-Quran dulu hanya 5 ayat ni. Setahun dah baru 5 ayat. Ambo ndak Ustaz 10 ayat. Ambo 20 ayat Ustaz. Ambo hanya 1 juz. Tahun dulu. Rugi. Tahun ini tahun keberuntungan. Gimana caranya? Sambil menghilangkan tolak bala. Al-Quran ambo baca sehari sajuz. Sehari sajuz. Sehari sajuz. Berarti sebulan khatam Al-Quran 30 juz. 1 tahun khatam Al-Quran 2 kali. Coba. Tenang pikiran, lomak perasaan. Jangankan penyakit yang zahir, penyakit batin hilang. Cubalah orang yang menyentuh Al-Quran, membaca Al-Quran, penyakit batin hilang. Apa penyakit batin tu Ustaz? Sombong, angku, congkak, riati, dengki, fitnah, adu domba. Bu. Ibu-ibu ala pernah nampak sombong? Ala pernah ibu melihat sombong? Macam apa sombong tu rancak, kau buruk, kau busuk, kau harum. Pernah nampak? Lainlah mak-mak kau terdiam-diamnya. Ya. Macam orang kematian laki je nampak anak-anak ya. Semangat bu, semangat. Cuba takbir. Allahu Akbar. Itulah. Jadi jangan kaku lah lihat mak ambo kau datang dah ustaz dia kau. Yang pulang kampung kata lawi kau. Masudun sana je makan lomak lo tadi lah ya pak ya. Lomak makan atau makan lomak? Terserahlah. Pokok bacokak makan kami tadi jual ayah anda mau ke Pak Haji ku. Nya mahawai wala mahawai lah. Nah, jadi begitu mak. Pemuda remaja juga begitu. Saya dulu tengok tahunan dulu baca Al-Quran hanya 1 juz setengah aja. Al-Baqarah sampai setengah lo, nyo andak lo sampai Al-Baqarah sampai habis lo. Nyo kalau Al-Baqarah tu 2 juz setengah itu pak. Coba mulai hari ini berubah. Dulu Masya Allah surau-surau Tuhan baca Al-Quran, musajid baca Al-Quran. Tu lembaran lain
Tengoklah ambo tahajud tahun patang. Tahajud bersuruh 5 kalinya. Kalau 5 kali, Bapak Ibu berarti 2 bulan sekalinya tahajud. Coba. Pak, dalam 2 bulan sekali tahajud ni Pak. Coba. Kalau 2 bulan dapat sekali berarti 6 mesti kau 5 lah nya. Berarti nanti mungkin kita sopi mungkin ke Pak. Tahajud bi minal lail. Lakukanlah tahajud malam hari. Orang yang tahajud Allah janjikan maqamam mahmuda. Allah akan letakkan pada tempat yang terpuji. Kini orang jatuhnya tahajud ndak ada doa ayat. Cuba tengok amak ayah orang kampung manis dipandang. Sonang hati menengoknya, joniah mukanya, tahajud hari malam hari Pak. Lebih-lebih amak-amak ayah tu atu amak kau rajin tahajud. Dia dia anak alhamdulillah, ndak dia gia apa-apa. Dia gia orang jadi, ndak dia gia apa-apa. Oh kini kau covid istilahnya ndak bersuntik dah jadi, suntik jadi juga. Iya zam-zam kau. Alhamdulillah. Tapi iya zam-zam kau lama ngaji dia. Coba tengok tahajud. Rasulullah mak dan ayah kata guru awak kan bongkak konyo batapak konyo dek sujud Pak, dek sujud dek tahajud. Kakinya tu sampai batumiknya tu sampai bongkak dek tonggak Pak. Begitu Rasulullah. Awak tengok 5-nya Aku dapat tahun besok kau sekali dalam seminggu, sekali dalam seminggu, sekali dalam seminggu tahajud. Berarti kalau ditengok isinya ada 48. Kalau 2 boleh isinya berarti sekali sebulan. Kalau 48 berarti sekali seminggu, sekali seminggu. Kalau ada 365 tu di dalam kotak awak tu, so ini nilainya tu berarti tiap malam. Mantap. Diperiksa diperiksa ayat. Itu disebut dengan tahun baru. Wal tanzur nazara yanzuru unzur. Tengok dirimu, periksa dirimu, introspeksi dirimu. Tengok. Jangan anggap awak kau jangan candi, awak nak amal ibadat, awak nak taat, awak nak soleh. Begitu tengok bukunya ndak do nilainya dah. Okey, itu yang tak bayar. Solat tak bayar, zikir apa yang namanya baca Al-Quran tak bayar, dan kemudian tengoklah puasa sunat. Puasa sunat tahun dulu dapatnya 6 harinya. Cik 2 bulan Syawal aja. Puasa Arafah ndak ada. Aku namanya sampai hari Asyura, besok hari 10 ke Muharram, sunatlah puasa. Ndak juga dapat dulu ndak ada dah. Kau buat acaranya, kau gini ke balik. Cubalah bapak dan ibu. Puasa membuat manusia jujur. Puasa membuat orang at-tawadu, hilang sombong, hilang angku. Orang awak kau kenapa banyak-banyak sombong gini, sekate-kate sombong. Berbeda dengan dulu bapak ibu pemuda remaja. Ayah wak dulu, amak wak dulu ilmunya sakete. Mohon maaf tidak meremehkan. Sekolah tidak sarjana, mengaji surau ke surau, dari angku ke angku. Kadang-kadang kitabnya hanya perukunan. Paling-paling ditambah tanwir qulub. Itu ilmunya. Sakete ilmu amak ayah wak dulu. Tapi ibadahnya luar biasa. Kalau awak kini, macam ambo mohon maaf S1, S2, S3, ilmu banyak kawan-kawan sampai boleh disebut banyak ilmunya, tapi ibadahnya sangonyiknya. Iya atau enggak? Iya atau enggak? Mohon maaf Bapak dan Ibu, saya pernah masuk di lingkungan para guru-guru, para dosen, ada doktor, ada profesor. Baik kamu sajinya tu, enggak bau orang dah Pak. Enggak bau orang dah. Ilmu mereka jangan dikaji. Yang ahli segala mereka. Tapi kamu saji itulah ilmunya banyak pi ibadat sakete. Mungkin ilmunya sakete tapi ibadatnya bermutu. Awak ibadat banyak mutunya kurang, mungkin itu enggak mungkin ya. Tapi nak jolek kenyataan, zahiran itu menunjukkan yang batin. Coba tengoklah peresoh. Kemudian tahun dulu pergi berjamaah kamu saji. Hari Kamis sekalinya, Jumaat sekali lanya, Sabtu sekali lanya, Minggu sekali sehari. Tahun yang akan datang tidak. Tahun ini mulai saya akan berangkat solat berjamaah. Pokok paling kurang dalam 1 hari 1 malam, tak full 5 kali, 3 maghrib, Isya, subuh. Ambo kan intai tu solat 3 tu kamu saji. Kalau zuhur nak bisa mintai ambo karajo. Kalau asar beku ambo belum pulang. Okey.
Ingat amak dan ayah, pemuda remaja, apa nak buat buat itu nak kena terima. Indak pernah berbuat je mimpi pula oleh amak ayah. Fa may ya'mal misqala dzarratin kharran yara wa may ya'mal misqala dzarratin Oh, ambo ndak. Ambo pandai mengaji, tengok berapa kali ambo jadi imam tahun ni kau di surau. Tengok. Ya, ada orang awak nyo pasih baca Al-Qurannya, tajwidnya bagus, bacaannya mantap, nyo bisa jadi imam, tapi tak pernah mau jadi imam dah, Pak. Ada orang kampung macam itu tu. Nak mau jadi imam dah. Orang imam dah tu atuk yang lama-lama je lah, batuk-batuk pula tu. Iya kan nak berdua iya. Itu je jadi imam. Ya, hebatnya jadi imam, tapi tak mau datang dah. Kini periksa, saya akan bangkit menjadi imam, paling kurang menjadi imam 3 kali dalam 1 minggu. Dulu kan tak pernah dah. Kini bangkit. Oh, kalau begitu kami banyak imam di sini, Ustaz. Bagus. Wahai rekan pemuda remaja, kadirkan adik-adik saya, kadirkan anak-anak saya, termasuk qari kita tadi tu. Kadirkan dia jadi imam. Yang nanti tua, kau tengoklah dia ama-ama, ayah-ayah, yang pemuda remaja. Kau nak sanda-sanda, kau kan lah sebagian kalau banyak nanti tua tu. Kau banyak lah nanti tua. Tak lama boleh berangkit lah kau. Biasa dan tes. Ya, kan buat tes orang tak? Nak capek berangkit. Bisa dites. Lama dah umur awak kau. Contoh saya lah, bapa dan ibu. Umur saya sudah 52 tahun. Kalau sama je Rasulullah umurnya 63. Kalau sama je Rasul barat 3 leh. Sawat dia tinggal leh. Amu lah ngecen kabinyi. Dinda. Siap-siap jadi jando ya. Lah mu ngecen kayaknya. Aku ayah mau pakai tua lah barau mungkin ni kau ayah. Lah bonus. Rasulullah 63, nyo 68, lah bonus 5 tahun. Kau 69 umur apa dan kau 1 tahun. Kau tiada duit lah. Anak dapat mencicipi musajid baru esok dah. Coba. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sedetik tidak bisa ditambah, sedetik tidak bisa diundurkan. Coba, makanya tengok catatan awak supaya rajin awak tahun 2000 yang baru 1443 Hijriah. Oh Ustaz, ambo dulu tengok catatan infak lah dulu. Infak lah. Kadang infak itu atau sedekah atau infak itu tidak ditentukan jumlah, hanya keikhlasan. Beda dengan zakat dengan wakaf. Kalau wakaf itu ditentukan barang yang berharga, yang bernilai. Okey, tengok infak, tengok sedekah. Setahun ni kau tak sampai sesak simen dah. 36,000-nya. Berarti setengah saknya. Caranya tahun ni kau ambo kabar wakaf untuk mosaji, untuk kasurau, paling kurang 1 sak sebulan. Sesak sebulan. Bulan jambil kau sebulan. Bulan besok sesak. Bulan besok sesak. Jumlahnya setahun 2 balik sak. Cuba. Caranya Ustaz. Tak susah pemuda remaja bapak dan ibu. 2,000 sehari. 2,000 sehari. 2,000 sehari. Amak-amakku pulang dia belanja di kedai kau lebih 2,000. Masuk dalam kotak. 2,000. Ayah-ayah mau kau duduk di kedai sambil minum kopi, teh talu segala macam. Apabila biar 2,000. Masukkan 2,000. 2,000. Sebulan 30 hari. Jumlahnya 60,000. Lah 1 sak semennya. Leh jalan senang. Ibu leh jalan dah. Harta bila dimakan untuk dibelanjakan, itu menjadi kotoran. Harta bila ditinggalkan akan menjadi rebutan. Anda anak macam gawi kau minantu lebih lah bodoh anak lepak. Copek lu nyo dari anak awak le. Hamu sih kau tu kakak tu lah ada gulungnya, lah 3 dia yang kuitnya tu. Atau adik kau dari bola 2 tu. Kau adik kau juga. Lah mulai pula. Dia asungnya dia minantu ku anak awak. Minantu lah macam gawi. Coba. Oh, saya ndak ada yang diwakafkan Ustaz. Kami anak-anak muda kok atau ayah hama ambo yang miskin istilahnya belum keberuntungan ni duit. Okey, tak apa-apa. Saya tahun dulu tidak pernah ikut gotong royong. Tahun kini lagi satu bulan. Pokok ambo datang ke musajid gotong royong memberasikan. Inta mencabut paku, inta menyisakan kau papan, kau kayu. Kau simen. Kau kerekel, kau batu bata, kau basir. Cuma sekali sebulan berasian rumah Allah.
Mungkin itu lebih dahsyat pahalanya dari tahajud. Mungkin itu lebih dahsyat pahalanya dari Al-Quran. Rahasia sirrun ala sirrin. Kita tidak tahu rahasia apa diberikan Allah nanti. Le paham tak? Iko ndak jangan memerahasia masjid, lepapan masjid yang kuinya. Indak sih, kau di kampung kami, pak kampung kami. Amu rasa ada siko parah dari itu lah. Iya tu ndak? Yang iyo yang indak. Mau pun kok kion, ada paku no, ni cabui masukkan dalam apanya, dalam ember pocah ko dalam apa ko namanya. Coba, itulah amal ibadat sedekah jariyah bagi awak ndak ada bapiti. Kalau mak kau jadi kuih lah baca lah, abunya lah abui pisang hantar ke kion, tu pahalanya kadang tu. Cobalah, apa lah pak? Tengok catatan awak ha. Yang akan diterima besok di padang mahsyar, catatan itulah yang akan diterima tu. Tengok so, kalau lain dari kanan terima, tanda nilainya angka 9, angka 10, angka 8, angka 7. Kalau terima dari kiri, jangan baca boleh lah. Angka 3, angka 2, angka 1, 0, godok. Itu isinya tu. Orang royongnya tidak datang, orang berimpaknya tidak datang, suruh puasa tidak mau, suruh ke masjid tidak mau. Kadang-kadang ada orang kampung kau sebagian bapak dan ibu semayang indah, mengaji indah, Al-Quran indah, gotong royong indah, bawa wakaf indah, puasa sunat indah. Mati nak masuk sarugo lo nya pak. Allah. Sama dengan orang musabakohnya, inyo ikui indah, mandanga indah, inyo dah dapat juara, belum balo cara ke dia hadiah. Orang lah togang kada, nak lah togang orang dia kau orang musabakoh nak jadi dapat juara. Hanya nak ikut dia nak minta hadiah lah tu. Tu anak-anak kini tu, mak agi hadiah, maknya nak ngaji nak mu tu. Tu anak-anak kini bapak dan ibu yang terhormat. Ya, jadi tengok lembaran amal ibadat awak, tengok lembaran amal ibadat awak. Dulu bapak dan ibu yang terhormat, itu sedekah gotong royong. Apa lagi? Tengok catatan. Setahun ni kau berapa kali ambo zikir tiap malam? Cuba tengok. Ayah hamba, ama ambo, pemuda remaja, coba tengok. Berapa kali awak berzikir dalam seminggu tu, dalam semalam tu berapa jam? Lai 1/2 jam, lai 1 jam, lai 2 jam. Masya Allah. Dunia ini mak dan ayah kalau berhenti orang berzikir, hancurlah dunia ini. Kalau di kampung kau masih lai aman, lai tenang, berarti tanda ada manusia yang abid. Orang yang cinta ibadat dipelihara Allah Ta'ala kampung itu. Bukan orang itu aja dipelihara orang-orang, tetapi Allah pelihara orang yang ada sekampung itu. Kenapa? Karena masih ada orang berzikir kepada Allah. Jadi kalau dibaca dalam ilmu tauhid, bapak dan ibu, berhutang awak kepada orang yang banyak berzikir, beribadat ama ayah. Berhutang awak pemuda remaja, berhutang awak. Karena mereka lah Allah Ta'ala amankan negeri ini. Yang beriman, silaturahimnya bagus, ibadatnya banyak, mereka amankan. Cubalah tengok yang negara yang bercokak. Cuba tengok. Mohon maaf bapak dan ibu terhormat, Cina kini coba. Mulai dari gagak hitam, burung gagak hitam yang datang bapak dan ibu. Setelah itu apa lagi? Ada datang lebih lalang. Kini datang pula namanya banjir silih berganti. Indonesia pun juga sudah dimulai. Yang banjir bandang, yang angin topan, yang listrik lah meledak, yang ikulan datang. Akibat apa? Akibat orang main salah menyalahkan. Bukan merenungkan diri untuk menenangkan hati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Siapa yang jiwanya tenang, pikirannya tenang? Orang yang zikir kepada Allah. Maka dulu mohon maaf buya-buya awak, guru-guru awak banyak yang karamah. Kenanya berzikir sampai pada subuh, tambah tawajuh sampai matahari tabik semayang
sunat. Begitu Pak, makanya tenang, hidupnya aman. Kamati pun bagian anak-anak. Yang. Sika. Ang malimo beradik kakak ya. Tanah di situ tu jangan dijual dah. Dia ke akak ya, ke abang kadang-kadang. Anak tanah situ dibagi ya, atau ang sebelah situ, tak dia ang sebelah situ, tak kakak situ. Yang di situ jangan diambil dah, atau diwakafkan untuk musajid orang banyak di. Macam itu. Mau tak lah, mau duit lah mati yang boleh kau ni. Atau nang kepikirannya. Awak hendak kamati satu dia baca walako la ilaha illallah. Le faham ama-ama. Coba tengok zikir. Oh nak baca istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Oh ampun dah Ustaz, ambo ingin menyanyikan Ustaz. Boleh? Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Itu rasanya enak. Silakan. Oh nak Ustaz, saya tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh ampun dah Ustaz, agak copek nadanya Ustaz. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Nah itu Nabi saja. Silakan. Iko indah semayang, indah zikir, indah nentalah. Mak tambah juga. Kau iya tambah lama kau. Untuk tabiang maya. Agi tarui. Wak temo je ya mak ya. Temo ya dah ya, mohon maaf. Kalau 2-0 2-1 main ya, 2-1. Ada tambah lain tak? Dan semua dulu ya ndak. Ikolah kalau mengaji di Sumatera Barat kau ikolah lebihnya. Aye Johnny tiba ye kau tiba. Beko kadang aye hitam kau. Memang itu indah lawat di mana-mana. Malahan orang awak dia ada di perantauan. Orang awak berada di perantauan, inyo pengurus. Orang Sumatera Barat kau mohon maaf Bapak dan Ibu, ke mana-mana inyo musajid dicarinya, inyo jadi pengurus. Jarang musajid lantai 1, lantai 2, lantai 2. Inyo pengurusnya macam-macam. Kalau ada mereka bawiri tu macam-macam aye ni. Pasti orang Sumatera Barat. Walaupun inyo berada di rantau. Itu loh hebat orang. Luar biasa. Kadang-kadang orang wak Sumatera Barat, kau sama orang kampar di kampung tak laku, tiba-tiba kampung orang jadi imamnya Pak. Kenapa? Sejak dulu guru-guru awak ndak sia-sia dah, amak ayah pun mengecian. Angkat kami merantau nak Al-Quran yang tinggal ni nak ya, semayang yang tinggal nak ya, mandi mereka diulak cakap di bawah-bawah ya nak ya, di malangi dijunjung situ mereka di bumi dipijak. Begitu pesan amak ayah awak. Kini balik awak cerita tadi. Tengok lembaran buku awak. Mana lagi zikir. Coba. Bapak dan Ibu mohon maaf rekan pemuda remaja sanggup menonton sepak bola 2 jam 3 jam sambil duduk di kedai sambil cerita-cerita sambil golak-golak. Boleh, silakan. Tak apa-apa. Amak-amak ku ada jangan hobi kau menonton di NTV atau apa doh? Yang film India tu Apa judulnya doh mak? Kan hafalnya kan. Aduh pensan-pensan tu pak hilang karajo ni nak jadi karajo dia menonton tu. Rasanya lah dia bintangnya dia. Bisa 2 jam mama nonton, ada 3 jam menonton bisa. Kenapa berzikir awak tak tolok 1/2 jam tiap malam atau 1 jam? Itulah untuk awak. Oh ya mak ayah pemuda remaja mati ayah besok mati mak besok. Cuba tanya diri. Ya Allah bila ambo besok menutup mata ya Allah, melipat tangan di atas dada ya Allah. Engkau panggil kehadiran engkau ya Allah. Bertiga anak ambo sialan kau mendoakan ambo ya Allah. Anak nang kau belagu ayam karajonya. Dia itu main domino lah di kadang tiap malam. Alaina produksi surang tak lalu di rumah tu. Sian akan mendoakan awak. Cuba sian akan mendoakan awak. Leh faham? Makanya amak dan ayah selagi awak akal sehat, badan awak masih sehat, tenaga masih ada sisa-sisa, buatlah yang bisa di awak. Man ya'mal misqala zarratin kharran yara wa man ya'mal misqala zarratin tuasa ketek dan elok, seketek dan buruk dipertanggungjawabkan besok di mahkamah Allah Rabbul Jalil. Aku kini kau bapak-bapak dan ibu, banyak terjadi ikut-ikut itu biarlah. Satu pun tak bisa mengelak di hakim Allah Ta'ala mahkamah Rabbul Jalil. Tak bisa mak.
Maka kalau kaji wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Perjalanan li ghadin, asal kata ghadan ini dimasukkan oleh huruf jar li ghadin, untuk hidup yang akan datang. Mana hidup awak baru 3 awak lalu yang mak ayah. Maka awak preso kini ko awak preso baru baru 3. Pertama hidup di alam roh, yang kedua hidup dalam rahim ibunda yang mulia. Dalam rahim ibunda yang mulia sudah janji kita dengan Allah, hai sepulan kamu besok jodoh kamu si anu anak si anu, hai sepulan rezeki waang sebanyak itu, rezeki kau sebanyak itu. Nak tambah ya Allah, cukup. Kalau banyak kau sombong, kalau seketik kalian kufur. Hai sepulan besok hidup hanya sekian tahun, nak tambah cukup. La yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Hai sepulan besok akhirnya sebab penyebab matinya ada demam panas, jatuh di kamar mandi, serangan jantung, darah tinggi, apa namanya anyui ke sungai, diimpik kayu, dihampai puso, covid selam boleh. Sudah bi kitabim mubina, sudah tertulis di kitab Allah. Anna bara'aha, kita tinggal menjalani. Dek covid orang kini tu penyebabnya aja donya, kontraknya dulu tanda sesuai, setuju, okey, tanda tangan. Tanda tangan. Makanya awak ada dulu cewek awak bertahun-tahun indak jadi jodoh juinya loh. Iya tu nak? Kamu dulu pernah cewek? Itu nama manusiawi tu. Kalau ada orang lelaki kau atau manusia tak pernah cewek itu tak normal tu pak. Jangan duto pula awak le iya tu nak. Ada awak pacaran bertahun-tahun tak jadi karena jodoh tak di situ. Kalau di paso jumur je kau abi bawi tu pak. Ada orang tak ada pacaran no, langsung je tu. Hai Kariman, iya pak, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat tunai. Aku terima nikah Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat tunai. Sah, Al-Fatihah. Nak ada pacaran no? Iya, langsung aja sampai kini sayang je tadinya. Orang pacaran sampai 5 tahun nikahnya, 2,5 tahun baru anak seorang, mana corai. Tinggal anak kedua dalam kandungan. Sudah ketentuan Allah, sudah. Penyebabnya aja sandiwara Allah membuat ini, dunia ini membuat COVID. Itu sandiwara Allah. Sejauh mana awak sabar, sejauh mana awak berusaha. Bak kata pemerintah berusaha tutup muncul tutup. Apa boleh jaga jarak. Apa boleh istilahnya cuci tangan. Secara Islam sejak dululah diamalkan itu. Orang kesehatan memang ikut pakaiannya sejak dulu-dulunya. Tak ada COVID-nya tetap munculnya bertutup juga. Iya. Itu namanya kasab usaha namanya itu. Tapi dalam dunia Islam ada yasinan, ada solawatan, ada nama berdoa, ada berzikir untuk hilang tolak bala. Mohon maaf amak dan ayah. Ambo diajar dek datuk-datuk ambo dulu. De almarhum ayah ambo kan. Kalau gigi awak ambo de yang binatang berbisa. Antara kalau misalnya sipasan misalnya. Kalau sipasan ni Sepasannya ya, kalau sih kau kalah. Kalau je kan, tu kan awak tu berbisa itu. Kata ayat tu, kau beknya, tu baca kan, jangan lupa ya baca selawat ya. Itu dibaca dia, jangan lupa ya selawat ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau kau ya ubek kau, dia pandai badannya mah, kau minumlah, baca selawatnya ya, baca selawat ya kau minumnya ya. Tanda tu obat. Mohon maaf Bapak dan Ibu, kalau kami di pondok tadi itu anak-anak dan nelpon guru-guru mau pada asar menyambut pertukaran waktu maghrib itu antara 1442 Hijriah dengan 1443 Hijriah, itu mereka solawatan di pesantren, solawatan sambil menunggu saat buka puasa supaya tolak bala hilang. Kalau domam zaman kini ya diubek, matinya dikuburkan kan itu kan. Iya tu nak? Kalau hendak mati dibawa ke rumah sakit, sakit dibawa ke rumah sakit. Nak nengok le mati dikuburkan, tak jangan nengok awak dah. Amulah tu beberapa kali menengok tu, mohon maaf Bapak dan Ibu, mohon maaf kepada yang berkepentingan, kalau tidak sesuai dengan syariat tolong dirubah. Contoh yang COVID meninggalkan ada itu dibuka kadang-kadang petinya itu. Jumpa mayatnya kayak gini.
Madok telangi. Berarti dijatuhkan mereka istilahnya peti-petinya Pak ya, peti itu dijatuhkan. Berarti mayat itu menghadap ke langit, bukan menghadap kiblat. Padahal guru madok ke kiblat. Iya atau enggak? Tanggung dosanya so. Cobalah tanggung dosanya. Kami dulu lah mengusulkan ikut sertakan kami supaya mandikan sesuai juz syariat, supaya disolatkan sesuai juz syariat, dikuburkan sesuai syariat. Tak terimanya tu. Nah, ini tugas kami ini. Ya kalau le syukur alhamdulillah. Kau indah, siapa nak bertanggungjawab? Tu mohon maaf Bapak dan Ibu, itulah berdoa awak. Mudah-mudahan yang sudah-sudahlah. Kamu kau jangan tak terjadi julai. Amin. Yang amin dah jom. Dia nak dongar atau tutik aja. Dah tu tengok zikir yang membuat tenang pikiran, lomak perasaan. Ustaz, ambo risau catatan ambo risau kepanjangan aja Ustaz. Kalau ada bapak dan ibu pemuda remaja, amak punya minantu, punya laki dan lain-lain, atau pengurus ada masyarakat kita, jemaah kita ni nak mau matanya tidur, kata orang kesihatan suntik lah basuntik lah dibuat lo ubek sadamok ndak jom mata lalok. Kata mamak tahu saya disuntik agi je saya kangkung laloknya lain. Lah bila sakuali ndak jo lalok dah. Kalau besok dah bawa kesihatan dah suntik ndak juga, dah kasih kangkung ndak juga, bawa kamu saji, bawa kamu saji. Bawa kamu saji. Tahu saya disuntik, tahu saya dah saya kangkung. Hari Jumaat ya datang jadilah hari Jumaat ya. Ambo, mak kau rahsia kami dengan lelok ya mak ya. Kau rahsia kami lelaki kau mak. Umpama ada nak mau matanya lalok, suruhlah datang kamu saji hari Jumaat. Nak sab pertama duduk, nak sab kedua, nak sab ketiga, terserahlah. Kadang-kadang rukunnya khutbah tu baca rukunnya baru alhamdulillahillazi khalaqas sama, yang mata tak mau lolok kecil orang tu mak lah tak baru 3 minit lama je lianya kalau kalau kami di atas kau mak yo jole bonado sianan lalok macam-macam sianan ikunya nak nyaman ada je tu. Macam-macam melengok kiri kanan. Baru 3 minit udah pelan-pelan lehernya udah loyo. Baru pula 3 minit disampaikan isi khutbah. Kaum muslimin, sedang Jumat yang terhormat, Islam mengajarkan bagaimana hidup bahagia. Banyak resep disampaikan agama. Antara lain baru 3 minit disampaikan itu. Yang abang tak mau mata lolok tadi tu, laba bunyi ongoknya Pak. Kalau si kau bunyi ongok tu apa namanya tu Pak? Kakau. Kata udah sebelah kau, kecil orang apa kau nak mau matanya lolok kau iyo kau mana? Ndak kadang-kadang sadar lah selesai khatib turun dari mimbar, la iqamat muazzin Allahu akbar, syahadu la ilaha illallah. Orang lah togak sodohnya lolok je le. Kadang macam bang semayang. Menengok orang lah togak kiri kanan itu mak yo toko juitnya ndak sadar. Kalau ayo akinya si kau ni. Kadang masuklah ke dalam dia. Ini mah rasa tetalu kan mungkin enggak. Kenapa bisa tertidur Ustaz? Di rumah pakai kasur, pakai spring bed, pakai kipas angin, pakai AC, ndak mau matanya tidurlah di pocik lo kaki dia anak dia bininya. Jadi sewenang le bang, lolok lah. Kadang mintunya datang mula, aja banyak fikir lah lolok sih lah. Ndak cuma matanya tidur. Kenapa? Banyak yang dipikirkan, ndak tenang pikirannya. Datang ke masjid langsung tidur. Kenapa? Di masjid adalah tempat tatma'innal qulub. Cobalah. Kalau ke wirid yasinan, wirid majlis taklim, maka dicarinya tiang lah punya lah mak masanda no. Ambali moro ndak madok kawan ndak lah biarlah madok ke kian nempon tiang lolok. Betul nikmatnya. Kenapa? Masjid adalah rumah Allah. Tempat yang paling dimuliakan Allah di dunia ini adalah masjid. Tempat ibadah yang paling disenangi Allah Ta'ala adalah masjid. Masjid adalah tempat musyawarah wa syawirhum. Sini tempat musyawarah. Allah Ta'ala berikan pikiran yang jernih. Tapi kini orang berfikir musyawarah di mana Ustaz? Tidak di masjid, tidak di surau. Di mana? Kalau tidak mereka di kantor-kantor, kalau tidak di hotel-hotel. Aku bercokak. Ya hidayah tidak ada.
Pemuda remaja. Kalau ada besok, mulai tahun baru Islam, adapun kegiatan, apapun musyawarah, ke masjid, ke surau. Sebab itu tempat diberikan yang paling baik diberikan oleh Allah. Tengok lagi, apa lagi amal ibadat kita? Bu, amal ibadat apa yang diperesa oleh bu? Nya mak kena rajin wirid nya Pak, mak kena rajin. Awak kau sekali seminggunya hilang lah doh. Bu, apa yang diperesa oleh bu amal ibadat awak? Tuhan yang ni mana? Tengok pula, apa lagi? Oh, amal ibadat catatan setahun ini menyantuni anak yatim. Ambo tahun dulu ikut 30.000. 30.000. Saya 15.000. Saya 150.000. Mulai tahun ini bapak dan ibu kita berubah. Nabi Muhammad hijrah dari Mekah ke Madinah ingin berubah. Khairum min khairin, bukan syarrum min syarrin. Elok bertambah elok, bukan buruk bertambah buruk. Wahai rekan-rekan ambo pemuda remaja, dulu awak hendak semayang, kini main semayang awak. 5 minitnya kawan, 5 minitnya abang ambo, 5 minitnya udah ambo. Selesai itu nak kerajo-kerajo, nak main-main lah balik. Silakan. Silakan. Itu untuk awak. Kini kau dia tengok itu santunan anak yatim. Rasulullah adalah anak yatim. Rasulullah adalah orang yang paling perhatian sama anak yatim. Sehingga disebutkan oleh beliau, orang yang menyantun anak yatim wahakaza. Wahakaza. Macam ikonya diinyo jarinya wahakaza. Macam itu dekatnya Rasulullah dengan anak yatim. Macam itu pula lah orang besok dalam surga dengan anak yatim. Nah coba, ambo kan santuni anak yatim. Tiap bayi wang sekolahnya ambo bayar. Batigo sami sebulan, batigo sebulan. Sebulan ni kau 10.000, surang kau 10.000, 30.000. Pokok anak yatim nama 3 kau ambo bayar wang sekolahnya. Coba. Apalagi anak muda. Duit memang sedikit, nak banyak, tapi menjadi pemuda yang pemurah. Masya Allah. Apalagi yang tua-tua. Ambo ndak Ustaz. Ambo tengok guru mengaji, guru surau. Surau di kampung kami ada 6, yang guru ada 18 orang. Berarti 3 orang cik surau. Ambo 10 orang ko ambo gaji. Sadonyo nan 10 ko ambo menggaji. Mak dan ayah yang punya kekayaan, nikmat diberikan Allah, harta diberikan Allah sampai mana? Bukankan guru-guru buya-buya awak sejak dulu, termasuk yang baru-baru iko buya awak, tuan guru awak Buya Abdul Samad. Sampai di mana harta tinggal semuanya? Toko tinggal, kadai tinggal, auto tinggal, sado tinggal. Apa yang awak berikan, itulah kan awak terima. Betul atau tidak? Iya tu nak? Ambo tanya sama ayah, tadi ada bakul berjalan tadi ya? Okey. Ada tadi bakul berjalan, amak bapak masukkan piti 5.000 ke dalam. Piti apa ibu ada 50, tapi masukkan ke dalam ko 5.000. Berarti tinggal 45. 45 tu rencananya untuk beli rokok, 45 tu rencana untuk beli bakso, 45 tu untuk beli lontong pagi besok dan lain-lain. Besok mati awak ditengok catatan yang kan diterima 45 atau yang 50, yang 5.000. Kan hafalnya ya, hafalnya kan. Kena ketek je jatuh. Nah apa-apa boleh, alhamdulillah. Qalilun bi qalilin atau qalilun fa qalilan, sedikit semi sedikit. Kata Rasul, ahabbul a'mal ilallahi adawamuha wa in qalla. Amal yang dicintai Allah Taala biasa ketek tapi le tarwi. Ambo bayi guru mengaji. Masya Allah. Seko guru di surau-surau dole ngajian anak amba bayi nya apa ndak? Imam musaji wa ndak dia. Coba. Ambo gaji imam, ambo gaji guru musaji. Tu maka dalam ceramah ambo mak dan ayah kalau dipanggil ambo Pak Wali Kota, siko Pak Wali Kota atau Pak Bupati? Pak Wali Kota. Kariman. Ya Pak Wali. Wah angkala doktor, betul. Aku kerajo 5 ko, mana nak pilih? Pilihlah. Tu jadi dosen, kepala SMA, kepala SMP, guru TK atau guru TPA, Taman Pendidikan Al-Quran. Maka dipilih. Kalau boleh, mau memilih apa ibu pemuda remaja, mau pilih guru TK Pak. Loh, mak jadi guru TK. Masuk jam 8 pulangnya 10, 2 jamnya Pak. Modal ciknya balon ku ada 5, meletus pulang deh.
Jam 9 tu nanya cari incing nama tu nah. Ya anak-anak kita istirahat. Ya Bu Guru, sebelum istirahat, mari kita buka kuih. Buka kuihnya, buka kuihnya. Nyo. Awak lontiak tangan tu nah. Anak tu kan buat kuih tu cucu awak tu. Kalau walau guru berdua dari kantor tu, boleh piring duanya. Buka kuihnya, buka. Loponu lo piringnya. Ya anak-anak, sebelum kita makan, mari kita berdoa terlebih dahulu. Mimpin doa hari ini, kawan kita si Alek. Allahumma balik lana bima lojak tanahnya. Porwi konyang, kain 3 stel setahun guru tu. Gajinya 1,500,000 pak. Coba bayangkan. Maja di surau togang, wek liye kuah togang. Jangan heboh yo. Mangga kok. Ndak bodoh satu siapa? Ikon mangawang. Nyo dicubiknya. Mak kau dicubi. Nyo dihantam lagi. Mak kau hantam. Nabi abi doma. Nabi abi togang weje. Anak pandai baca Al-Quran, anak pandai azan, anak pandai baca doa, anak pandai solat jenazah. Gaji gurunya 150,000 sebulannya pak. Lah 3 bulan lo nak dia bayi dia pengurus doa. Ikulah nasib gaji guru pak sejak dulu-dulunya. Kini berubah. Wahai para ania, orang diberikan rahmat dan nikmat oleh Allah Ta'ala. Supaya barokah hidup tu. Air bila berada di dalam kolam, mengalir air itu. Air akan jernih, sekelilingnya akan sumur. Tapi bila air di dalam kolam tidak mengalir, air di dalam akan bau, busuk dengan sendirinya. Sekelilingnya akan gersang. Jadi rezeki yang ada, coba ambo tahu ni kau guru yang ada 10 orang kau ambo magaji 300 orang berarti 3 juta sebulan berapa lah ambo gaji ambo imamnya tu soal yang apa-apa kau buat pendaftaran imam, siapa yang mau jadi imam digaji 1 bulan tu 2,500,000. Mendaftarlah sekampung kau yang 6 surau itu untuk ada cik masjid kan cik sekanya kan ayah kan ciknya cari imam yang pertama itu gaji 2,500,000. Kau anak muda, nak tua, segala macam terserah lah. Buat macam itu. Supaya Allah, mak kau. Kadang-kadang mak kau lah sampai ke masjid. Imam tak jual ada. Nak semayang imam tak ada. Nak semayang walau sepahin sih kau. So agak-agaknya pahin tak. Nak pahin imam lah tiba pula. Ala imam tiba lah batuk-batuk pula. Maaf kalau ada imam macam itu di sikau ya. Coba besok jadikan imam yang bagus. Allahu Akbar. Mak senang belakang. Allahu Akbar. Pemuda pun senang. Solat Jumat, imamnya sudah terpilih, gajinya 2,500,000. Enak bacaannya, fasohanya. Masya Allah. Anak awak tak gaji, imam awak tak gaji, orang kampung awak tak gaji. Buat macam itu. Dulu mohon maaf bapak dari di Pekanbaru itu diteslah jadi imam masjid paripurna. Orang luar aja banyak pak. Orang luar aja banyaknya, orang luar tu banyak merajin mengaji. Banyak hafal-hafal Quran. Berkurangi juznya. Dulu 15 juz, buat 10. Baru masuk sekretar orang awak. Ada Quran lagi kata, tinggal 5 juz. Baru banyak orang awak. Itu cara yang macam itu. Kalau enggak, kalau yang syarat jadi imam, hafalannya 15 juz. Yang tak bisa, gugurlah kawan-kawan, gugurlah anak-anak awak nak dapat. Rendahkan. Macam ustaz awak tadi, anak awak tadi, qari awak tadi, tu perlu awak bina, perlu awak didik, perlu dikasihkan motivasi. Kalau enggak siapa lepas? Cik kampung payah mencari gini, cik kampung payah carinya. Ambo informasi dapat dia ambo kalau talawi kau, boleh masjid awak kau. Orang pemurah banyak di sikau. Contoh korban dak ambo nak bawa ada 30 orang, 30 kate tadi aja. Iya tu nak? Mudah-mudahan tahun besok 50 kate. Amin. Allah ganti tu pak, Allah ganti tu mak. Dulu mak tak pernah ikut dah, ayah tak pernah ikut. Begitu ikut, rezeki banyak tu je. Atau besok ikut je balik, rezeki banyak tu je. Tak je kurang dah. Begitu Allah ganti dan tidak tahu dia awak dari mana datangnya. Tengok pula lah. Catatan yang lain gimana? Berapa kali kita solat sunat taubat dalam 1 tahun? Dah ada cik Allah je lah. Ande mak. Padahal awak dosa bajibun. Amak lai tahu bajibun mak. Ambo tanya sama mak. Amak lai berdosa mak. Cuba angkat tangan merasa hendak berdosa. Angkat tangan.
Nak ingin nak nengok wajah Ustaz. Janganlah tanya je amak-amak kalau saja kami dia tanya ayah-ayah apa-apa kalau ditanya, amak, kami laki-laki kau nak perlu ditanya tu. Tengoklah wajah kami kau, tengoklah. Wajah-wajah berdosa aja. Jangan sok-sok saya banyak dosa. Saya dulu pernah saya solat banyak tinggal. Banyak. Ambil talu ayam orang dulu pernah je dah. Ambil 5 orang di parak tu pernah je dah. Tu lah. Tu ambo tapi kalau apa-apa kau merasa parah dari ambo ni. Judi dan tak pernah, mabuk dan tak pernah, tenggen tak ada. Nyo soto. Kalau dibaca Bapak Ibu, pemuda remaja, siapa kita sebenarnya dalam ilmu tauhid dan ilmu tasawuf, tak perlu bertanya sama orang lain. Siapa saya sebenarnya? Siapa bapak sebenarnya? Siapa ibu sebenarnya? Awak yang tahu. Betul kau awak orang soleh? Betul kau orang soleha? Betul kau orang taat? Betul kau orang jujur? Pernah kau awak mabuk? Pernah kau awak maliang? Pernah kau awak gunjung? Pernah kau main padusi? Pernah kau macam itu? Awak yang tahu. Iya atau tak? Itu contoh dan aja mak kuat. Amak pernah ndak amak ambil piti laki mak? Amak jujur mak, jangan baju dosa le mak. Mengancam lah ya mak ya. Pasti amak pernah mengambil piti laki. Nan iyo nan indah. Tapi jumlahnya berapa dan berapa kalinya amak yang tahu. Iya tu ndak? Oh, apa-apa rekan pemuda remaja kau pernah kau mabuk, pernah kau berjudi, pernah kau maliang, pernah kau main padusi. Tak perlu bertanya, tanyalah ke diri awak. Awak yang tahu. Kini buat catatan awak. Berapa kali awak taubat dalam setahun ni kau? Tak ada. Sekarang mulai 1 Muharram besok harinya, mulai solat sunat taubat. Pokok tiap hari yang bos semayang sunat taubat. Usolli sunatan taubat rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca kabira walhamdulillahi katsira. Baca al-Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Ayatnya apa Ustaz terserah. Guru-guru ngajar ayat kursi. Allahu la ilaha illa wal qayyum la ta'khudhu sinatun wa la nawm. Nak dapat tukar wadduha wal laili iza saja. Tak bisa baca watinin, tak bisa qul ya ayyuhal kafirun. Ustaz, ambo kalau qul ya kafirun tu dapatnya Ustaz di luar solat, di dalam sembahyang berputar-putar situ je nya Ustaz ya. Wala antum nama abatum wala ni error kasenya, ganti kul huwallah. Buat solat sunat taubat. Belum tahu entah sunat taubat yang kali berapa Allah Ta'ala terima taubat awak. Nabi Adam cik dosa. Siti Hawa cik dosa. Dihalau oleh Allah dari surga. Iblis cik dosa. Dihalau dari surga. Nabi Adam lebih kurang 300 tahun dengan Siti Hawa. Dihalau, dipisahkan. Baru jumpa di Padang Arafah. Lebih kurang 300 tahun. Cik dosanya makan buah kudi. Awak berhendak tong dosa awak do. Semayang banyak tinggal, puasa banyak hendak berqada. Ulun berdua ku ke amak juaya. Ulun awak kata syirik. Ulun macam-macam lah banyak dosa nak terhitung. Ke mana awak suruh dihalau? Bu. Ke mana awak suruh dihalau? Nak tolaknya buih dah kan? Dia sambil dia halau ke neraka tak kui. Masuk surga dosa banyak. Kini awak buat catatan solat sunat taubat. Saya wajib lakukan solat sunat taubat 1 kali seminggu. Dan dah Ustaz, sekali seminggu. Jadi. Dan sekali sebulan Ustaz. Jadi. Daripada kosong catatan awak. Itu disebut dengan wal tanzur nafsum ma qaddamas li ghadin. Dipailokkan tahun dulu macam ikut catatan awak. Tahun kini mulai. Pemuda kau awak, remaja kau, orang tua kau, ibu-ibu kau, bapak-bapak kau, ulama kau, ustaz kau, siapapun kita, termasuk ambo. Mai wak peleloan catatan awak. Kalau dulu jemaah ada, tapi hilang timbul, mai kini wak cukupkan. Kalau dulu baca Al-Quran ada, tapi tak banyak, mai wak banyakkan. Kalau dulu awak silaturahim kurang, mai kini banyak silaturahim. Kalau dulu wakaf infak untuk masjid agak kurang, mai kita buat rencana pelaningkan. Dulu santun anak yatim tak ada, kini wak santun anak yatim. Kalau dulu nak pernah mendoa di rumah, kini mendoa di rumah, tolak bala gaya apa yang dianjurkan oleh pemerintah, buat doa tolak bala supaya rumah penuh barakah. Walau anna alal qura amanu wattaqaw la fatana alaihim barakatim minas samai wal ard. Jikalau penduduk kampung taat ibadat, amal ibadatnya terukur, keharmonisannya nampak, la fatana alaihim barakatim minas samai wal ard.
Allah turunkan berkah. Penyakit dijauhkan, rezeki dimurahkan. Ikolah bagi orang tang kampung awak itu, buya-buya ngajar min haitsu la yahtasib. Rezeki datang dari yang pintu yang tidak duga-duga, yang tidak diduga-duga. Bapak Ibu jemaah pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian pengajian awak. Di air lapas jam 2 boleh kurang 2 jam. Iya tenang. Hari lah jam 2 boleh kurang. Demikianlah amak ayah pemuda remaja. Kepada pemuda remaja, kalau boleh ambo titip pesan, awak kini banyak mai wak kompak menjaga kampung, menjaga negari awak, menjaga negara awak. Jangan gara-gara sentimen seketik membawa perpecahan. Itu pasti membawa kerugian. Mai wak jaga sesama. Mulai tahun baru Islam, kapan perlu besok ada Maulid Nabi. Habis nanti Muharram, Safar, Rabiul Awal, berarti 2-3 bulan yang akan datang itu Maulid Nabi. Buat musabaqah pemuda remaja, ada surau ke surau, buat macam-macam yang dulu supaya awak tambah semarak. Yang kemudian secara kepemerintahan awak, kampung mai kita pelihara dengan kebersihan. Awak jaga bersih kampung awak supaya penyakit jauh jua. Yang ketiga, menjadi orang pemurah, musajid awak terbengkalai. Banyaklah berdoa. Ndak di kampung awak, mungkin di sana awak berada di perantauan yang susah duit, mudah-mudahan cepat dimudahkan Allah Ta'ala, yang mudah hidupnya, mudah-mudahan dapat mengalir rezeki untuk membangun masjid di kampung. Demikian Bapak Ibu pemuda remaja yang terhormat, mudah-mudahan apa yang kami sampaikan bermakna manfaat. Bila ada silap dan salah mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.